Jumbe wi kaunti ya Kisii Homuske Doris Donya nigo agendera chitaro chaye hase byumbe abune nchereyemo yogo sege tabagwatani be byumbe byo litiko lya rero nigo Donya hatarire factory ya Gianchole ye kutoka se wodi ya Monyero hebunge ya Kitutu Chache North kaunti ya Kisii. Milioni 200 mintuta milioni 8 ege simoko lema akapasa yokota makulikira abana chintakana chisanitary tawa itoko primary ebis chinetio koena na chiwini cheo ko wara abanyu no komera no nyasa wacho ko bage veseri yanga goswana mpaka tobole nyindiri abangina to akairi chibesa bune chaba kakuna bako bajumba bako yani kakuna ni mtoto tango ndoro kobeka no enda macho kana tutai ukende kyonyweta mache enkore yakora teki erebuya obo ko esibie no nyakwa rwarete okonyora kwa bweni kono usimache ndobwate parangia ndobwate chistima ndobwate bali babwategeregese omorembe nkoro yaito imibuna bangina chizo chikitokora tiki oyo kono yatoka etotigerete nyasaye tu so njena kina teberete tigande mekoborira ke menterio giriane toka no gosarukwa abana baiseke toka no goitukwa abanyene kegere kero itire no marembo uri turi gochoba kuya ochiriko montago goita naratara maroko baira ika yani montago gwakoro no nyene kero ko imoro mwana komo oro bero oro mogo mwa ta chukule tamweye ama bera yekera ile turi go chenji oronde tumo bateba chioka ekyo mekene mogo sangria ni chiriwini mo bata makabesa ni chibese anere ase mo go tacha mo ase seniwa mo akwa magena ora nchikulechi elinde yuna ndiumwa mo bekerete mo tango manyete kamba na mwa mo manyire